Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput, aajuku immikkoortup aappaani GSS qorsunnik kiatillit piareerput aallartinnissaminnut. Unammivaallu Akuleriit inuusuttuaqqat tungujortunik kiatillit, GSS 22-aqalluni siuaqqallualaavippoq, Akuleriit arfineq-pingasoqaqqasut, minutsit 30 kingulliit pissanganarpoq. Muminnermi eqqartukkatik sorliit atorluassaneraat qularnanngilaq Akuleriit eqqartugassaqangaatsiarsimassapput eqqarsaatigalugu soorlu ukua periarfissat GSS-imut tunniutsinaveersaarnissaat sanimut assersuinermi aammalu immaqa sakkortunerusumik assersuinissaq eqqartulaarsimassavaat. Suu. Taava aamma arsaq ingerlaartinnera soorlu uani. Immaqa sukkatsinnerulaartuugunikku. GSS eqqissiivilluni assersuillutik malinnaarujuuginnaavipput. Arsamik ingerlatitsinerat arriilaarami. Inuussumik tuniorikkaluarput naggataatigut annaasuuinnaramikku periarfissaq atuatsinngikkunikku arsaq ingerlateqqiinnarlugu. Ila ajunngitsumik chance taanna utaqqinissaa immikkoortoq siullermi isertitsiartoortarami taamaammat isertitseriartullu sekundialunnguit qaangiuttut arsaq illuatungaani GSS-imi sukkasuumik saassussinermi isertinneqartarami. Ajunngitsumik Andrea Heilmannip sinaaninngaanniit aana arriitsisut takussavarput titarnerup killinganut. Assersuusiinnaaginnaramikku. Ja. Ivana Holm tikissimaneqanngitsoq tunineqarpoq isertillugulumi. Taanna eqqaasarput rundgangi atorluarnerunissaa. Ja, tassani timikkut ilaa nukittussuseq. Taamaappoq. Amigaatigilaaramikkit suna tupinnanngitsumik. Ai. Inuusuttuaq. Antaria. Qaqutiguulaarpoq taamaattarnera. Ja. Kusanavimmik Akuleriit sukkanerulaartumik tunioraatipalloriaramikku. Lulu Maria Kyed Meyer periarfissilluarpaa. Taamaattunik amerlanerulaanik pisuugunik immaqa qiimmaallaatigilaartaraluarpaat iluatsittut amerlippata. Nuannaassuseqarpasinngilaarami immaqa. Ja. Akuleriit måli isertinneqartut isigivallaarnagit nuannaarlutik arsaarsinnaapput, ja, iluatsittut nuannaarutiginngaatsiartarlugit. Ukumi GSS-ikkormiut ajugaaffigiuminaatsorujussuummata, ja, imminnooqarfigiinnarsinnaapput ajunngilaq. Una ilinniarfiginiartigu iluatsitagut nuannaarutigalugit pillugit. Tassa nuannaarluta, arsarluta, qiimalluta, nuannersumik, assammik arsarnermik nuannarisaqarnerput aallaavigalugu. Suu. Ja. Qiimisumik. Ja, Avimut aamma målimmittumut takujuminaalaarpasikkama akunnattoornalaartoq. Tassa taamatut inuusuttut ukua Akuleriit takkuttarsinnaaguni aallareerlutik arsaq tigunnginnerani ulorianarnerujussuussapput. Aappi. Malunnarami immikkoortoq siullermi GSS utaqqimaarujoorpai. Ja. Imatut annertunerusumik iliuuseqartariaqarnatik assersuinermi. Ja, taamaakkami. Frikast Akuleriinnut. Tassa malunnarpoq uku Akuleriit arlallit unammeqataanikuulluni siullerni. Peqataanngillat immaqa ajoquseqqanertik malunnarpoq. Ja. Ajoquseqqalaarnertik. Ikiuna Kleist Hovgaard. Ja. Soorlu ullumikkut aamma ilaanngilaq Arsuap Brobergip isersimasaraluarpinngitsoornatik. Ja. Susanne Holm aamma. Aamma Aili. Aili Lukassen aamma Najaara Heilmannimi tunineqarluarpoq uani siuliani. 25-11, minutsit tallimat immikkoortup aappaani ingerlareersoq GSS siuaqqavoq. Tassa GSS-ikkut aamma uani malunnalaarpoq holdini allanut unammisarnerminiit eqqissisimaarnerujussuupput, eqqissisimanerujussuarmik arsarput. Kamannartoq isertitseriarluni akorneqarneq. Taamaappoq. Aamma 10 sekundit målmandip isigisinnaavaa. Akuleriit isertitsillattaalivipput. Ja. Soorluuna aamma kinguneqartinneqassasoq. Ajanneqarami Madu. Pissereersuila. Ja. Ja, aana. Taamaammat. Nummer 20. GSS-imi. Cecilia Sukov. Minutsini marlunni anisinneq aana, ja, sanianinngaanniit tassa ajakkamiuk. Tassa tamakkua aamma pissittunut saneraani ajatsinerit ulorianarsinnaasaramik. GSS-ikkormiut ikinnerugaluarlutik, taamaattoq inissamik pissarsilluarlutik Tanja Christiansen. Inissanitsinneqarnini atorluarpaa. Naluara sungiussaqatigiissimanersoq tamakku angumerinissaanut uku Akuleriit overtaleraangamik qanoq aftalertassanerlutik. Soorluuna piffissaq kingulleq katersuisimarpasittut. Kisianni taamaakkaluartoq uku massakkut isersimasut amerlanerit tassa GSS-imi ulluinnarni arsaqatigiittartuupput, isuaniittoq Malu Kaajamat taavalu målimiittoq Lili Isabel minillugit. Ai. Alaat, akorsimasuuguniuk. Ja. Periarfissaqarsimassagaluarpoq isertitseriarnissaminut. Aili alluarpallaarpoq. Tassa uniullattaavaa immaqa Lili Isabel Unn målimiittua aamma tigusillattaanermut taamaattumik. Iserteriakkani. Ja. Avasinaartariaqarlugit. 16-12, sulilu 15 sekundit. GSS ataatsimik ikinnerupput. Ai, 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 ai. Hallmann. Kusanavimmi Maluup Aili Lukassen titarneq killinganiittuunigaluarpaa. Ajunngivissumik sassarfigamiuk Aviaja Kalini. Siaarlugu. Suu. Asserluarlugu. Isiginnaartut takuteqqilaat qanoq ussersorlutik. Ui. Tassa GSS-ikkut utaqqilluarsinnaanersi uani tassa takutilluarpaat, arsaq ingerlaarterujoorpaa presseqattaarlutik naggataatigut Ivaanamut inissaq pilermat atorluarpaat. Assersuisut aamma isiginnaaginnaramikku. Ja. Akornusersorpallaarnagit. Taamaappoq. Minuteeraluartut iluatsinngitsoorpat. Talitik assersuisut qullarsimatussaagaluarput uani arriitsinnaanera takusatsitut. Målimi 15-iinnarmik kinguaqqapput. Ja. Ajunngeqaaq. Taama oqartariaqarpugut. Tunniunnera ajulaarami. Ivaanap iluatsinngitsoorpaa. Akulerit periarfissarsioqqipput. Akiulluartorujussuupput taakku. Iluamik ingammik avataatungaani taartissaqarpallaanngikkaluarlutik. Ja, tassa arsaq arriillisooraangat nakkaasaqattaalertarpaa sapassisooqattaarlugu taavalu aamma anisittooqattaarlugu. Sukkatsikkaangamik iluatsittulertarput. Titarnera killinganiittoq. Ivaana uteriittarami. Taamaattumik arlaleriarluni nammineq periarfissarsinngikkaangami tamatigut straffemik kinguneqartarpoq. Lili Isabel attulaaraluarpaa. Ja. Tanja Christiansen. Isertitsivoq. Tanja aamma qanittukkut ukua unammeqqammivaat SAK-mut ilaalluni Ynglingini pissartanngoqataavoq. Sisimiuni. Ja. Sanimut tunniusseriarnerit arlallit annaasaqattaarpaat. Ja, aamma arriilleqqittoramik. Ja. Taamaasillutik arsaq nakkaasoqattaarpaat. Aili Pedersen, sisamassaani isertitsilluni, GSS 29-raartippoq. Najai sukkaqigami, ja, Lulu Marie angoriarlugu aqqutissaanut assersorluarpaa. Tassa arnat kingullermi imaattumik. VM-imi anguniummata Najaja peqataanikuunngilaq. Malunnalaartorujussuuvoq aamma amigaatigigaat kingullermi. Ja. Aasaq pissanganarpoq. Anguniu- Tunniuteqqilerunik qanoq ingerlajumaarnissaat. Anguttariaqarput. Tassa. Pissanganartorujussuusussaavoq. Unammisassaat aamma ajunngitsortukasiugamik. Kisiannili aamma kalaallit qujanartumik kingullerni siuariartorujuinnavinikuupput. Ilaana. Taamaappoq. Aamma ukua kalaallit nunani allani unammisartuniittut tassami ukiut arleramikkit taakkuullutik, soorlu ataasiakkaamik Ivaanakkut inuusuttuaqqani soorlu VM-eqalaanikuupput aamma ilaa kikkorpiaanersoq eqqaamanngilakka. Kisianni U20-ullutigunarpoq, U21-ullutigut peqataanikuusut. Eqqaamanerlunngikkukku peqataanikuupput. Taava aamma tassa Panamerikansk Mesterskabinut ataasiaannarnut peqataanikuullutik. VM amigaatigilaaginnarpaat. Ja. Inersimasuni. Nivi Fly, GSS målini isersimavoq. Kusanavimmi Hanna periarfissarsigaluarpoq akuleriikkut. Appakaallualaavikkaluartoq. Naja, anisitsinermut una kinguneqartariaqarmat aamma. Ja. Kinguneqarpoq, qungasiat nalaatigut. Anaarfeelsinnaanera takussavarput. Tassa Naja isertitseriarpallaarneq ajorpoq kisianni aamma akisussaaffimmi tiguissarpoq, pisariaqaleraangat. Ja. Imaluunniit piumaleraangami isertitsisinnaasarpoq. Aamma taanna qularnanngilaq arlaleriarluta taamanikkussamut aamma takusaarumaarparput una sukkasuumik siumut saassussinermi imminnut aamma ilikkarluarnikuuvoq. Taamaappoq. Tassa kingullermi arnat VM-imi peqataanikuupput 2001-imi. Ja. Angutit qangami? Syvimi. Syvimi. Ilissi. Ja. Aa, naa. Naa, illit pensionereertit. Ettimilu, tremilu. Ettimilu, tremilu. Suu. Aa. Ivan Holm. Kiisa allattuiffipput. Ja. Inissaarutilerpoq. Suu. Aajuna isertitami aqqanilissaa isertippaa. Ja. Uani unamminermi. Affaa immaqa sinnerlugit kontrat. Tassa taanna pissanganartussaaq aamma anguniutilerunik unammisassaat qanorpiaq arsariaaseqarlutik sakkortutigissanersut. Juulu Maria Maja inissanikkiarami atorluarlugu. Akuleruni 13-eraartitsivoq. Team timeout. GSS tusaalaassavarput. Kim O. Petersen qanoq oqarniarnersoq. 22 sekunder misililaassavarput, Najajami Ivana qummukalaarluta uani. Mellem to og tre. Arsaq tigussavat. Aili. Ivanami arsaq tigugukku sassiamik nakkartiinnassavat. Najaja, du kommer her. Sassia, hop, aflever til Najaja. Ila, misiliinnarlugu. Taanna ingerlatererutsigu iluatsinngippat 3 metereqassappat nalinginnaasumik aallartiinnassavarsi, presspilli. Taajunngilaq paarlakaalluta aallartissaagut piareersimaannassaasi. Imatut annertunerusumik aaqqitassaqanngillat. Ja. Kisianni systemit arlaat misiliiniarput. Misiliiniarput. Ja. Ippassaq aperiakka qassinik systemeqarpisi, kisiutiginngilaq amerlangaarmata. Ja. Ilaanngooq atorneq ajorpaa amerlasoorpassuit. Tassa system ammaariaatsit assigiinngitsut isertitsiniarnermi. 34-13. Sekundit aajuku suli qulit amerlanerusutut taanna misilinniaraat aajuna takulerparput. Aap. Aamma. Iluatsippoq. Assersuisut tunniutiinnapajaareerami. Ja. Isiginnaarujuinnarlutik ila. Akiorniarnagit. Takanna. Ja. Oj. Aap. Malu takunnillaqqittaqigami. Ja. 14-issaanik isertitipput. Talerpiugami Tanja, talerpiup tungaaniilluni tassa ajornakusoortarnerpaaq isertitseriassalluni. GSS-ini saamiup aappaani Sofiannguup arsaqataa aamma Anja Heilmann ullumikkut isersimaqataanngilaq, paffia ima tapertaqarami tassa nimilaarnikuugami naluara arlaatigut anniarisaqarnersoq. Lulu Kleemann isertitsivoq. Assigiimmini tunineqarluni. Ima sungiusaasuaraangat Lulu tamarmik qiviartarput. Ila. Tamarmik K-mi kingulia koortaqarlutik. Ja. Periarfissarsioqqipput GSS. Tassa Kimmi aamma taaneratut parlakkaajaannissamut. Immaqa unamminerusinnera atorniarpasikkamikku. Parlakkaajaallutik aallartereersimapput. Misileraalaarlutik aamma. Ja. Tassa kisianni taamaakkaluartoq arsartut paarlaagaluaraangamik pitsaassuseq imatut malunnarneq ajorpoq, systemi ingerlaaginnaavittartoq. Tassa tassuuna takuneqarsinnaavoq qanoq sungiusarluartarsimatigisut taavalu immaqa tamatigut taanna eqqaaneqareerpoq tamatigut pinerit tamaasa sungiusarnermi peqataaneq pingaartorujussuugami. Tassa assammik arsarneq iligiittut holditut arsarnerugamik ataaseq peqanngilaaraangat aamma tamanut sunniuteqarujussuartarami. Malu. Stenholt. Ajornanngippasittaqaaq ilaatigut Malu isigalugu kisianni. Ja. Taamaanngilaq. Inuttaa aamma eqqissisimarpasittarnermik isikkua. Aili. Paneeraq Pedersen. Qanorli weekend tamaasa unammisartuugunik ila. Ila, tassa taanna ilumut. Savalimmiormiut maannakkut. Iluaqutaat. Aqqusinerpassuaqaramik iluaqutigisaat. Imminnut unammeriaannanngornikuugamik. Suu. Tassa. Immaqa naqqatigut allaat imminnut ornissinnaanngornikuugamik. Ilumut. Aamma qeertavaqarakasiugami Kalaallit Nunaanni naleqqiullugu. Taamaammat. Tassami unammeriaannaasuuguni aamma Kalaallit Nunaanni imminnut qularnanngikkaluarpoq aamma soorlu piumassusermik immaqa tunisisinnaagaluarpoq ila imaanngitsoq ukiumi ataasiaannaq. Ja. Unammisarluni, unammersuartarluni. Aamma sungiusaannavinneq unammisassaqarnani immaqa aamma ilaannikkut qatsunnarsisinnaasarami. Sungiusakkat misilinnissaannut periarfissaqartarani. Sassia Lortning Zeeb. Isertitsivoq GSS 39-qartillugu minutsit 20 ingerlareersullu immikkoortup aappaani. Akuleriit 16-eraaqqapput. Iserteriartik kisianni målit qunginnamikkit Akuleriit. Soorlu nunatsinni aamma soorlu immaqa amigaataalaartarunarpoq. Inissisimaffimminninngaanniit isertitseriartarnermik piffissaqarluarluni sungiusarujoorneq. Assersuutigalugu Nunani allani unammisartuni peqataagallarama imaattumiilluta. Viborgimi unammigatta taamanikkut pissatseruttortoq Christine Rosling nunani allani aamma unammisartuniittoq isuaniittoq. Takunikuuara kisimiilluni fløjiminngaanniit tassa isertitseriaqattaartoq sivisoorujussuarmik. Suu. Maani aamma tassa taanna aporfiusarpoq. Tiimissaqannginneq ilaa. Suu. Timersortarfiit amigaataanermi. Ingammik aamma maani Nuummi immaqa Ilulissani tusartarparput taanna ajornartorsiutaasoq. Kisianni ukiarmi, ukioq Maniitsumi suliffiit atatillugu Maniitsumiikkama. Alianalaarpoq ulluinnarmi unnukkut timersortarfimmi iseraluarama taartuinnaq susoqanngitsoq. 90-ikkunni nalunnginnakku Maniitsormiut qanoq aamma sukalalluinnaqqissaartiginikuusut assammi arsarnermi, isikkami arsarnermi taavalu aamma volleyballimi. Volleyballtertartumik suli takussaapput kisianni uku assammi arsartartui, isikkamillu arsartartut takussaarpiarunnaarnikuugamik assut uggornarpoq. Nalunngilara pikkorittorpassuaqartoq aamma Maniitsumi. Taamaappoq. Ui, Ivana. Aamma Ailip arsaq inissilluannginnamiuk. Ja. Målmandi tungipajaavanut isertitseriarami. Namminerlu aamma arsaq ingerlallugu. Aap. Minutsit arfineq-marluk sekundit 30 suli immikkoortup aappaani amigaataapput, GSS 39-eqqavoq. Maannakkut saassussisut Akuleriit 17-eraaqqallutik. Tassa GSS oqaatigiinnarsinnaavoq arfinilinnik pointeqaliliivippoq. Ja, ajorsartinneqanngilaq suli. Ja. Taava tassa uani unamminermi tulliuttumi Nuuk aamma K33 unamminerini, K33 ajorsassaguni tassa semifinalimi GSS naapittussanngussuaa. Taava ajugaariataassaguni måli apeqqutaaleriataannaapput, K33 Akuleriillu akornanni. Ja, tassa unammeqqaaramik K33 målinik pingasunik Akuleriinut ajorsarpoq, kisianni ippassaq Akuleriit målit 20-usoraara. Nuummi ajorsarnikuugamik. Taamaattumik K33 ajugaassagaluarpat Nuummut måli pitsaanerulertussaapput. Suu, K33 periarfissaqarluassaguni eqqumaffigeqqeqqissaartariaqarpaa Christina Lange, Nuup arsartuinnermuti. Suu. Arsarnermiit isaasalerlugu ima aallaqqaataaniilli ima peersinnissaa. Ja. Christina immikkuullarissorujorujorujussuuvoq Nuup arsartuini, malunnaatilerujorujorujussuaq, pikkorissoq, nukittooq, sakkortooq. Piumassuseqartorujussuuvoq. Ja. Uteriittoq. Soorlu ippassaq takuarput immikkut paaritilermat Akuleriinut unamminermini unikaallapput Nuup isaatitai. Ja. Unammineq naalerpaat ukua silataani arsaannaavillutik taamaattumik malunnarpoq. Qasulaalersoq. Ja. Ja, tassa uani. Taartissaqarpiannginnami, arsuga annernikuugami naluara Najaara piareeqqanersoq. Joo, piareeqqarpasippoq. Uani sungiusaasuata. Taakkununnga taamaattumik aqagu qasuersaarnissaq iluaqutaasorujussuunissaa. Qularnanngilaq. Sassia isuaniit isertitseriallaqqittarigami. Aamma ukiorpaalunngortuni tassani inissisimalluni assammik arsarami. Sanna Christiansen arsaq tigoriataaramiuk aamma iluatsilluavillu. Sisamat suliamiaataasut. 43-17. Taamaalillutik GSS maannamut plus 44-qarnertik aamma qaffatsingaatsialerpaat. Maannamut plus tassa plus 70. Ilumut. Kisikkakkit. Ja. Massakkut målit 20-nnguamik plus 44-eqqareerlutillu. Sisamannguani immaqa ilaqqilerpaat. Pingasuinnanngorput. Suna unammineq naammasseriarpat. Ajunngivissumik aamma titarnerup killinganut. Suu, Aili Lukassen inissilluartarami, ja, anginini atorluartarpaa. Soorlu minutsit marluk sanitaas, ja. Nusukkamiuk. Aamma ajattalaaginnarsimasinnaagaluarpaa uani. Ingerlatilaaginnarlugu iluani. Imaat iluartartoruna arsaqateqarluni titarnerup killinganut allaniit anginernik. Eqqaamavara, assammik arsartarallaratta unammisartuugallarat aamma uagut titarnerup killinganiittoqarnikuugatta taamanikkut ima uagutsinni inuusunnerulaartoq. Anita Lauritsen. Takkajaalaa inuusuttunnguaq. Tassa talikkaarujussuugami aamma inuakkaalluni. Tassa qummut tunilaaginnartarlugu. Basketballitut pajaqa. Suu, iluaq. Assersuisut tamaasa qaangeqqasaramigit. Taava aamma 90-ikkunni aallartilaarnerani eqqaamavara I-69-ikkormiut stregimiittoqarnikuupput Ria. Aamma angajaaq oqimaattoq eqqaamavara aamma tassa unitsikkuminaatsorujussuunikut atorluartarnikorujussuuaat. Straffiliunngikkaangama nammineq isertitsisarnikuuvoq, ja, taamatut tunineqaraangama. Taava aamma Finn Nielsen. 2 meter 2. Eqqaamavara VM-imi tyskit stregersuat paarisarnikuuarput 2 meter 16-iugunarpoq. Assa. Niu immaqa takeqqatigiinnarpagut. Qarleraatsinnut suunnartarsimasaq. Taamaammat. Qanoq taasarput. Ajornakusoortorujussuusarpoq taama angitigisaq paarinissaa. Qanorlimi. 45-18, minut ataaseq sekundillu qulit amigaataapput. GSS-ip akuleriillu unammineranni. Tassa angissuseq eqqaariarakku uanga aamma eqqaamavara 2001-imi VM-eratta russit puljaqatigigatsigit inorujorujorujorujussuit. Aamma 2 meter missaani arsartoqarpoq taamani. Suu. Tassa ippassaq aamma takuarput soorlu angutini Nagdlunguami. Nalinginnaasumik Milan Olsen ilaasaraluarpoq ukiuni, ja, kingullerni aamma amigaatigerpasippaat titarnerup killingani. Straffertussaassapput. Ja. Sekundit 20 amigaataapput. Malu Steenholdt isertitserialerpoq. Isertittuulumi. Nivi attoqqillerpasikkaluarpaa. Qasserpat 19-45. Ja. 46-ungajaavipput. Ja. Ala, torrallaarujussuangajapput. Kisianni dommeri, ja, aana. Siggarami. Målip tungaanut apuutileruttortoq arsaq. Ja, uani arsarluarnerpaamik toqqaanissaq ajornakusoorunartupilupilussuuvoq, takulaassavarput kina toqqagaassanersoq. Ja. Tassa GSS-ikkut imatut immikkuullarissumik tassami ila arsarluartumik. Aamma, ja, aamma anisaqattaaginnavikkami. Paarlakaatiinnaat iligiittullu imminut ikioqatigiilluarlutik, arsaqatigiilluarlutik. Kisianni Ivana Holm isaatitsillualaavinnikuuvoq assersuilluarlunilu. Annaasinnaavoq. Ja, Ivana assersuilluartaqaaq assut qeqqani anituaraangat erniinnaq malunnartarpoq imaattoq. Ammaallattartoq qeqqa. Ja. Ja. Ivana Holm. Suu. Taamaalilluta maannakkut ullumikkut unammineq siulleq. Tamaanga aanialerparput unamminerup tullia minutsit qulit missaat qaangiuppata aallartilerpat angutini GSS aammalu K33. Aallakaatitsinerput maani NSC-minngaanniit nangeqqikkumaarparput. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.